Mi compañero de piso volvió borracho aquella noche y me besó como si el mundo se acabara, rompiendo el frágil velo de nuestra amistad fingida. En ese instante, su aliento a ron y tabaco me ahogó. Y yo, Javier, el que siempre había negado lo obvio, respondí con un hambre que me aterrorizaba. Valencia. Con sus luces parpadeantes desde el balcón. Fue testigo de mi primera traición, no a él, sino a mí mismo. Pensé que mi vida en Valencia era un equilibrio precario. Una rutina de clases en la universidad y turnos interminables en el bar del centro, donde servía cañas a turistas que reían sin saber que yo me ahogaba en silencio. Hasta esa noche, cuando Fernando irrumpió por la puerta del piso que compartíamos en el barrio del Carmen, tropezando con las cajas de mudanza que aún no habíamos deshecho. Javi. Coño. ¿Dónde has estado? Balbuceó. Su camisa desabotonada revelando el tatuaje de un ancla en el pecho. Un recuerdo de su juventud en las playas de Cullera. Yo estaba en la cocina, lavando platos para no pensar en el vacío que me carcomía desde que mi padre me había echado de casa en Madrid, por esas mariconadas que él intuía pero nunca confirmé. Fernando y yo nos conocimos en la Facultad de Arquitectura. Dos chicos de 23 años que se aliaron contra el mundo académico con sus planos imposibles y profesores que nos miraban como si fuéramos defectos en el diseño. Él, con su risa ronca y su pelo revuelto que siempre olía a mar, era el sol de nuestro dúo, yo, el que calculaba cada paso para no tropezar. Compartir piso fue lógico, barato, cerca de la playa y de las fiestas en la Malvarrosa. Pero en el fondo, sabía que era una excusa para estar cerca de él. Para robar miradas cuando se duchaba y dejaba la puerta entreabierta. O para oír su respiración en la habitación contigua durante las noches de insomnio. Esa noche, el beso no fue un accidente. Fernando se apoyó en mí, sus manos temblorosas en mi cintura, y murmuró, no puedo más. ¿Javi? No con ella. Ella era Laura, su novia intermitente. Una valenciana de ojos verdes que lo arrastraba a cenas familiares donde yo era el amigo invisible. Yo lo aparté al principio, el corazón latiéndome como un tambor en las fallas. Pero él insistió. Sus labios ásperos contra los míos. Y algo se rompió dentro. No fue ternura, fue rabia. La rabia de años fingiendo que sus bromas sobre maricas no me herían. Que sus abrazos casuales no me encendían. Respondí. Lo besé de vuelta. Y en ese beso probé la sal de mis propias lágrimas mezcladas con su sudor. Al día siguiente, el sol entraba a raudales por las persianas rotas, iluminando el desastre, botellas vacías en el suelo. Su chaqueta tirada como una piel mudada. Fernando se despertó con un gemido. La cabeza entre las manos. Y yo fingí dormir en el sofá. El cuerpo aún vibrando con el eco de la noche. ¿Qué coño pasó? Preguntó cuando me vio. Su voz ronca por la resaca. Nada. Mentí. Sirviéndole un café negro que quemaba como mi culpa. Pero nada era todo, el beso había abierto una grieta en la pared que construía alrededor de mi deseo. Y ahora el agua se filtraba, amenazando con inundarlo todo. Los días siguientes fueron un baile torpe de silencios y miradas esquivas. Fernando volvía tarde del trabajo en la constructora, oliendo a cemento y cerveza. Y yo me perdía en libros de teoría queer que escondía bajo la cama. Páginas marcadas con frases que me taladraban, el armario es una tumba viva. En Valencia, la ciudad de las flores y las paellas, la homofobia era un susurro constante.
Un chiste en las terrazas de la Plaza de la Virgen. Un padre que aparta a su hijo cuando dos chicos se cogen de la mano en el mercado central. Yo lo sabía bien, mi propia familia me había marcado con ese hierro, mi madre, callada en las llamadas semanales. Mi hermano mayor que me enviaba memes de conversión como si fueran chistes inofensivos. Fernando. En cambio, era el heteronormativo perfecto en la superficie, fotos con Laura en Instagram. Planes de boda que mencionaba de pasada para herirme sin saberlo. Pero esa noche borracha reveló las fisuras, sus ojos. Cuando me miró al despertar. No eran de arrepentimiento, sino de confusión. Como si hubiera tocado un cable vivo y no supiera si quemarse o huir. Javi, ¿estamos bien? Me preguntó una tarde mientras comíamos paella recalentada en la mesa coja de la cocina. Asentí, tragando el arroz como si fuera arena. Y cambié de tema a los planos del nuevo puente en el Turia. Pero por dentro. La pregunta me devoraba, ¿qué éramos ahora? ¿Amigos con un secreto sucio? ¿O algo más que ninguno admitiría a la luz del día? La tensión creció como la marea en la albufera. Él empezó a evitarme, saliendo con Laura más de lo habitual. Y yo me refugiaba en el gym del barrio, machacando el saco de boxeo hasta que las nudosas se me amorataban, imaginando que era su indiferencia la que golpeaba. Una noche, lo oí discutir por teléfono con ella, no es eso. Joder. Solo es mi colega. Collego. La palabra me apuñaló. Y salí al balcón a fumar un cigarro que no quería. Mirando las luces de la ciudad de las artes que parpadeaban como promesas rotas. Valencia. Con su mezcla de modernidad y tradición. Me había acogido como un refugio. Pero ahora se sentía como una trampa, como amar a alguien que te niega en voz alta. Y entonces, el primer golpe real llegó en una cena familiar de Laura, a la que Fernando me invitó por obligación. Ven, Javi, para que no estés solo, dijo. Pero sus ojos decían otra cosa. La casa en Ruzafa olía a azahar y a sofrito. Y la madre de ella. Una mujer robusta con crucifijo al cuello. Me miró como si oliera el pecado en mi piel. Eres el amigo gay, ¿verdad? Soltó de repente, mientras servía el vino. Y el silencio cayó como una losa. Fernando se atragantó con su copa. Laura rió nerviosa. Y yo sentí el calor subiéndome al rostro. Un rubor que no era vergüenza, sino furia contenida. No. Señora. Solo soy Javier. Respondí. Pero la etiqueta ya estaba pegada. Invisible pero pegajosa. Esa noche. De vuelta en el piso. Fernando me siguió al baño. Lo siento. Tío. Mi suegra es una pesada. Intentó darme una palmada en la espalda. Pero su mano se demoró. Y por un segundo. El aire se cargó de electricidad. Lo empujé. No con fuerza. Pero lo suficiente para que retrocediera. No soy tu puto experimento. Fer. Le espeté. La voz quebrada. Se quedó allí. Enmarcado en la puerta. Con esa expresión de niño perdido que me desarmaba. No es eso. Javi. Es que. No sé qué coño siento. Y en ese no sé. Vi mi propia ruina reflejada, el limbo de los hombres que aman en secreto. Donde cada paso es un riesgo y cada silencio una herida.
Las semanas se convirtieron en un ritual de negación. Él salía con Laura. Yo con apps de citas que borraba al amanecer. Besos anónimos en callejones oscuros del Carmen que me dejaban más vacío. Pero siempre volvíamos al piso. A las noches de fútbol en la tele. Donde su rodilla rozaba la mía y fingíamos que no pasaba nada. Hasta que una mañana encontré su teléfono en la encimera. Vibrando con un mensaje de Laura: esta noche hablamos de lo nuestro. ¿O prefieres seguir con tú, amiguito? El corazón me dio un vuelco. Y por primera vez sentí que la grieta se ensanchaba. Lista para tragarnos a ambos. El mensaje de Laura era como una bofetada en la cara. Pero no por su crudeza, sino por lo que revelaba. Fernando les había contado algo. O al menos insinuado. Y ahora el secreto que apenas habíamos nombrado se filtraba como humo por las rendijas de nuestra vida compartida. Lo borré antes de que él lo viera. Pero el daño estaba hecho, esa tarde. Mientras caminábamos por el jardín del Turia, con los ciclistas zumbando a nuestro alrededor y el sol de Valencia calentándonos la nuca, no pude contenerme. ¿Qué le has dicho a Laura?, le pregunté, deteniéndome bajo un puente cubierto de grafitis que gritaban libertad en colores chillones. Él se paró en seco, el sudor perlando su frente. Y por un momento pensé que mentiría. Pero Fernando no era de esos, su honestidad era su arma y su perdición. Le dije que a veces me confundo contigo. Que no es como con ella. Sus palabras colgaban en el aire, pesadas como la humedad del río. Y yo sentí un nudo en la garganta. Una mezcla de euforia y pánico que me hacía querer correr o abrazarlo. O ambas cosas. ¿Confundes? Eso soy para ti. ¿Fer? ¿Una confusión? Mi voz salió más aguda de lo que quería, atrayendo miradas de una pareja de abuelos que paseaban a su perro. Él negó con la cabeza, frustrado, y me cogió del brazo, arrastrándome a un banco apartado donde las sombras de los árboles nos cubrían como un manto. Allí, con el bullicio de la ciudad de fondo, niños riendo en las fuentes, el claxon de un coche lejano, nos confesamos por primera vez. Él habló de su infancia en un pueblo de interior, donde los hombres no lloraban y las dudas se ahogaban en gin tonics, de cómo Laura era su escudo. La novia que complacía a su familia conservadora, pero que no encendía nada en él como mis silencios lo hacían. Javi. Desde el primer día en la uni. Cuando me ayudaste con ese plano de mierda. Sentí algo. Pero lo enterré. ¿Por qué? ¿Qué coño? Somos colegas. Y en Valencia, ser diferente te marca para siempre. Sus ojos, marrones y sinceros, se clavaron en los míos. Y por un segundo, vi al niño que había sido. Aterrorizado por un padre que lo golpeaba por sacar malas notas. Imaginando que un hijo gay sería peor que la muerte. Yo le conté mi lado, el rechazo de mi padre en Madrid. Las noches en que me masturbaba pensando en él mientras fingía leer sobre Gaudí. La soledad que me carcomía en esta ciudad que prometía libertad pero te cobraba con miradas torcidas en las saunas del centro. Pensé que eras intocable. Fer. El strat perfecto. ¿Y ahora? ¿Qué? ¿Jugamos a esto hasta que explote? Lágrimas calientes me rodaron por las mejillas. Y él las secó con el pulgar. Un gesto tan tierno que me rompió. Nos besamos allí. En público por primera vez. Un beso breve pero feroz. Con el sabor a café y miedo. Un grupo de chavales pasó en patineta. Silbando.
Pero no nos importó, en ese momento. Valencia era nuestra. Un lienzo donde pintábamos lo prohibido. Pero la euforia duró lo que un fuego artificial en las fallas, 2 días de roces robados en el piso. De sus manos explorando mi cuerpo bajo las sábanas mientras Laura mandaba mensajes ignorados. Él canceló una cita con ella pretextando gripe. Y pasamos la noche enredados. Sus gemidos ahogados contra mi cuello. Mi nombre susurrado como una oración. Era crudo. Real. Nada romántico, mordidas que dejaban marcas. Uñas que arañaban la espalda. El sudor pegándonos como cola. «Te quiero». «¿Javi?», murmuró al amanecer. Y yo creí oírlo. Aunque el pánico ya me roía las entrañas. La Vica CHA me empezó a hervir cuando Laura apareció en la puerta un mediodía. Con una botella de vino y ojos rojos de llanto. «Tenemos que hablar». «Fer», dijo, ignorándome como si fuera mobiliario. Yo me escabullí a mi habitación. Pero las paredes finas del piso traicionaban todo, sus voces subiendo de tono. Ella acusándolo de infidelidad. Él balbuceando excusas sobre estrés laboral. «Es por él. ¿Verdad? Tu puto compañero de piso. Lo veo en cómo lo miras». El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el portazo de ella al irse. Fernando entró en mi cuarto minutos después. Pálido como un fantasma. Y se dejó caer en mi cama. Se acabó. ¿Javi? Lo sabe. No fue un alivio, fue el principio del infierno. Él se culpaba. Bebiendo más de lo habitual. Y yo me convertía en su paño de lágrimas. Limpiando vómitos en el baño a las 3 de la mañana mientras me preguntaba si valía la pena. La universidad se volvió un suplicio, profesores que notaban mi distracción. Compañeros que chismorreaban sobre el marica que vive con el constructor. Una tarde. En el taller de modelado. Un tipo llamado Miguel me acorraló en el almacén. «Oye, Javier. ¿es verdad lo de ti y Fernando? Porque si es así, cuéntame». Que me pica la curiosidad. Su risa era un cuchillo. Y yo respondí con un puñetazo que me valió una semana de suspensión. La mano hinchada como prueba de mi rabia contenida. Fernando. En su trabajo. Sufría lo suyo, los obreros. Machos alfa con cascos y botas. Le gastaban bromas sobre el amigo especial. Y él volvía hecho polvo. Descargando en mí con silencios o con sexo brusco que nos dejaba exhaustos y vacíos. No puedo dejar de pensar en lo que dirá mi familia. Confesaba después. Fumando en el balcón mientras el skyline de Valencia se teñía de naranja. Su madre. Viuda devota. Lo llamaba cada domingo para recordarle misas y novias potenciales, su hermana. Casada en un pueblo cercano. Lo pinchaba con preguntas sobre por qué no te asientas. Yo lo escuchaba. Asintiendo. Pero por dentro me moría, ¿cuánto tiempo más podíamos ser este secreto andante? ¿Este amor a medias que nos devoraba vivos? Una noche. Después de una discusión tonta sobre quién pagaba la luz. Él explotó, «Joder. Javi. ¿Quieres que lo grite a los 4 vientos? ¿Que mi vida se vaya a la mierda por un capricho? Capricho». La palabra me golpeó como un mazazo. Y respondí con veneno, «Si soy un capricho. Vete con Laura. O mejor. Quédate solo. Como mereces». Se fue dando un portazo. Y yo me quedé allí. Sollozando en el suelo de la cocina. El azulejo frío contra mi mejilla.
Horas después. Volvió. Oliendo a bar y arrepentimiento. Y nos reconciliamos en la cama con una urgencia desesperada. Como si el sexo pudiera sellar las grietas. Pero al amanecer, con su cabeza en mi pecho, supe que el ADN en solo crecía. Lista para estallar. Los pequeños insultos se acumulaban, un vecino que nos miró torcido al entrar juntos. Un amigo común que dejó de invitarme a quedadas. El peso de las mentiras que tejíamos como una red asfixiante. Yo empecé a soñar con huir. Con un piso solo en el Rusafa donde pudiera respirar sin su sombra. Pero el lazo era demasiado fuerte. Fernando. En sus momentos de claridad. Me prometía cambio, dame tiempo. Javi. Lo haremos bien. ¿Y yo? Idiota. Le creía. Porque en sus brazos encontraba el único hogar que había conocido desde que mi padre me echó. Hasta que el turning point llegó. Disfrazado de normalidad, una llamada de su hermana. Invitándonos a una barbacoa familiar en su casa de... Trae a tu amigo Javier. Fer. Mamá quiere conocerlo mejor. El tono era inocente. Pero yo vi la trampa. ¿Y él? ¿Ciego? Aceptó. La barbacoa en el chalet de la hermana de Fernando. En las afueras de Valencia, cerca de Paterna. Era un ritual familiar que olía a carbón y a carne asada. Con niños correteando por el jardín y tíos contando chistes machistas sobre fútbol y mujeres. Llegamos en su viejo Seat. El aire acondicionado roto dejando que el calor de julio nos pegara las camisas a la piel. Y desde el momento en que aparcamos, sentí el escrutinio. La madre de Fernando. Concha. Una mujer menuda con el rosario al cuello y ojos que perforaban almas. Me saludó con una sonrisa tensa, así que tú eres el famoso Javier. Fernando habla tanto de ti. Tanto. La palabra resonaba con dobles sentidos que solo nosotros captábamos. El día transcurrió en una danza agotadora, yo ayudando en la cocina con las ensaladas. Fingiendo risas ante anécdotas de infancia de Fer que lo pintaban como el niño prodigio. Él charlando con su cuñado sobre el Valencia CF mientras sus ojos buscaban los míos cada pocos minutos. Laura no estaba, habían terminado amigablemente. Según él. Pero su fantasma planeaba en las preguntas veladas de la familia, ¿cuándo te buscarás una novia de verdad? ¿Hijo? Concha lo soltó mientras servía el postre. Un flan casero que temblaba como mi pulso. Y el silencio cayó como una manta pesada. Fernando tosió. Desviando el tema a mi talento para la arquitectura. Pero el daño estaba hecho, yo era el elefante en la habitación. El amigo que explicaba por qué su hijo no se casaba. Al atardecer. Cuando el sol teñía el cielo de rosa y púrpura sobre los naranjos cercanos. Concha me acorraló en el porche. Javier. Hijo. ¿Tú tienes novia? Eres guapo. No entiendo por qué estás solo con mi Fer. Su voz era maternal. Pero había un filo. Una sospecha nacida de chismes de pueblo. No. Señor. ¿Solo? Enfocándome en los estudios. Mentí. El corazón martilleándome. Ella asintió. Pero sus ojos decían que no me creía. Y cuando volvió adentro, sentí que el armario se cerraba un poco más. Asfixiándome. Fernando notó mi tensión esa noche. De camino a casa. Mi madre es así. Javi. Ignórala. Aparcamos cerca del piso. En una calle lateral del Carmen donde las farolas proyectaban sombras alargadas.
y él apagó el motor, girándose hacia mí con esa mirada que me desarmaba. Lo siento. Pero pronto se lo diré. ¿Te lo juro? Sus labios rozaron los míos. Un beso robado en el coche que sabía a humo de barbacoa y promesas. Pero cuando sus manos bajaron a mi cinturón, me aparté. No aquí. Fer. No como si fuéramos ladrones. Él suspiró. Frustrado. Y arrancamos en silencio. El radio escupiendo una canción de Rosalía sobre amores tóxicos que parecía escrita para nosotros. El BKCHDNN se volvió insoportable en las semanas siguientes. Fernando empezó a distanciarse, culpando al trabajo un proyecto grande en la ampliación del puerto que lo tenía exhausto. Pero yo veía la verdad en sus ojeras, en cómo evitaba mis toques. Una noche, lo pillé mirando perfiles de chicas en Tinder, el teléfono iluminando su rostro en la oscuridad del salón. ¿Buscando distracción? Le espeté. Y él lo cerró de golpe. Rojo de ira. Solo miro. Joder. ¿Quieres que me etiqueten ya? Que me echen del curro. ¿De la familia? Su voz era un rugido. Y por primera vez, levantó la mano como si fuera a golpearme. Aunque la dejó caer, temblando. Me quedé helado. No por el gesto, sino por lo que revelaba, el monstruo que la represión engendra en los hombres buenos. Vete a la mierda. Fer. Susurré. Y salí dando un portazo. Caminando sin rumbo por las calles empedradas del Carmen hasta el amanecer. Me refugié en un bar gay discreto en el corazón del barrio, donde cuerpos anónimos bailaban bajo luces estroboscópicas. Y por un momento, me perdí en un desconocido que me besó sin preguntas. Pero al volver al piso al alba, con el olor a otros labios en la piel, encontré a Fernando dormido en el sofá. Una nota en la mesa, perdóname. No sé quién soy. Ese fue el am que me drenaba, sus crisis. Mis sacrificios silenciosos. Yo cancelaba salidas con amigos nuevos por si él necesitaba hablar. Mentía a mis compañeros de uni sobre problemas con el piso, cuando en realidad eran sus dudas las que me robaban el sueño. Valencia. Con su festival de luces y sus playas infinitas. Se volvía gris, incluso el mercado central, donde comprábamos marisco fresco los domingos. Perdía su encanto cuando él llegaba tarde, oliendo aftershave que no era el suyo. He estado con mi hermana, decía. Pero yo olía la mentira. Dulce y traicionera. La DNN culminó en una pelea que empezó por nada, un plato sucio en el fregadero. Eres un desastre. Javi. ¿No puedes hacer algo por una vez? Gritó. Y yo exploté, ¿yo soy el desastre? ¿El que finge ser Strat para complacer a todos mientras me folla en secreto? Las palabras salieron como balas. Y él palideció, retrocediendo como si lo hubiera abofeteado. Baja la voz. Coño. Los vecinos. Pero ya era tarde, el grito había roto el hechizo. Y en ese silencio que siguió, vi el abismo entre nosotros, él. Aterrorizado por la verdad, yo. Exhausto de mentiras. Intentamos remendarlo con sexo esa noche. Un ritual desesperado donde nuestros cuerpos hablaban lo que las palabras no podían. Sus manos en mi piel eran un mapa de disculpas. Mis gemidos un perdón provisional. Pero al día siguiente, el peso volvió. Más pesado. Él empezó a dormir en el sofá, pretextando dolor de espalda.
Y yo me despertaba solo, tocando la sábana fría donde solía estar su calor. Los mensajes de su familia se acumulaban en su teléfono. Hijo. ¿Todo bien? Laura me dijo que estás raro. Laura. Siempre ella. El fantasma que nos perseguía. Yo. En mi turno en el bar. Servía copas con manos temblorosas, oyendo chismes de clientes sobre el escándalo de 2 tíos en el gym, sin saber si hablaban de nosotros. Un compañero de trabajo. Un marroquí simpático llamado Karim. Me pilló llorando en el almacén y me abrazó. Hermano. El amor no es cárcel. Si te duele, sal. Sus palabras eran simples, pero calaban hondo. Y por primera vez, consideré seriamente irme. Dejar Valencia y su red de secretos. Pero Fernando me retenía con migajas, una cena improvisada en la playa de la Malvarrosa, donde comimos bocadillos de atún y hablamos de futuro hipotético, imagínate. Javi. Un piso en el Eixample. Solo nosotros. O un beso robado en el metro. Con el traqueteo de los vagones como banda sonora. Eran momentos que me ataban. Pero también me recordaban el precio, mi orgullo. Mi paz. Mi identidad reducida a su sombra. Hasta que la Vin CLN golpeó. Sin aviso. En la forma de una llamada a medianoche. Era Concha. La voz quebrada. Fernando ha tenido un accidente en el trabajo. Ven al hospital. Javier. Rápido. El hospital de la C en Valencia era un laberinto de luces fluorescentes y olores a desinfectante que me revolvieron el estómago mientras corría por los pasillos. El eco de mis zapatillas contra el linóleo como disparos en mi cabeza. Concha me esperaba en la sala de espera. El rostro surcado de lágrimas. El rosario apretado entre los dedos como un salvavidas. Ha caído de un andamio. Hijo. Fractura de pierna. Pero. Está despierto. Quiere verte. Sus palabras eran un bálsamo y una condena. Yo. El amigo. Convocado en la crisis. Pero no lo suficiente para ser familia. Entré en la habitación con el corazón en un puño. Y allí estaba Fernando. Pálido bajo las sábanas blancas. La pierna escayolada elevada como una bandera de rendición. Tubos y monitores pitando su fragilidad. Sus ojos, inyectados en sangre, se clavaron en los míos. Y por un segundo, el mundo se redujo a nosotros, el hombre roto en la cama. El amante secreto en la puerta. Javi. Murmuró, extendiendo la mano. Y yo la tomé, sintiendo el pulso débil bajo su piel. Un recordatorio de lo cerca que habíamos estado de perderlo todo. Los médicos hablaban de conmoción y reposo. De semanas en silla de ruedas. Pero para mí, el verdadero diagnóstico era nuestro, expuestos. Vulnerables. Sin máscaras que sostener. Concha se quedó afuera, dando privacidad al amigo. Pero su presencia era un fantasma. Juzgando cada susurro. Lo siento tanto. Balbuceó él cuando estuvimos solos. Lágrimas rodándole por las sienes. Por todo. Por no ser valiente. Le apreté la mano. Tragando el nudo en la garganta. Cállate. Fer. Solo vive. Pero por dentro. El pánico crecía, el accidente no era solo huesos rotos. Era el catalizador que nos obligaría a nombrar lo innombrable.
Los días siguientes fueron un torbellino de logística y emociones crudas. Yo me convertí en su enfermero improvisado, empujando la silla de ruedas por el piso adaptado a toda prisa. Cambiando vendas que olían a yodo. Sirviéndole sopa que quemaba mi propia culpa. Valencia. Afuera. Seguía su ritmo el jaleo de las fallas preparándose. Los puestos de buñuelos en cada esquina. Pero dentro de nuestras cuatro paredes. El tiempo se detenía en un limbo de intimidad forzada. Él dependía de mí para todo, duchas donde lavaba su cuerpo con una ternura que rayaba en lo erótico. Noches donde su cabeza en mi regazo era lo único que calmaba su dolor. Pero la Vica CH no se evaporaba, se mutaba. Concha visitaba a diario. Trayendo potajes y Biblias. Sus ojos escudriñando nuestras interacciones como un detector de mentiras. Una tarde. Mientras yo le ayudaba a Fernando a vestirse. Ella entró sin llamar, Dios mío. Javier. ¿Qué hacéis? Su grito fue un trueno. Y nos pilló con su camisa desabotonada. Mi mano en su pecho desnudo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el pitido de su teléfono en la mesita. Fernando palideció. Yo me quedé paralizado. ¿Y Concha? Concha se santiguó. Retrocediendo como si hubiéramos invocado al diablo. Eres. Sois. Tartamudeó. Y salió corriendo. Dejando la puerta abierta al pasillo donde vecinos curiosos asomaban cabezas. Esa fue la LVIMT, no un escándalo público. Sino un derrumbe privado que nos dejó desnudos. Fernando se derrumbó en la cama. Sollozando como un niño, mi madre. Dios. Javi. La he matado. Yo lo abracé. Murmurando consuelos que no creía. Pero por dentro. El dolor era un vacío, años de silencio. De HY sin. Culminando en esta humillación que nos marcaba para siempre. La noticia se extendió como reguero de pólvora. La hermana llamó histérica, ¿es verdad lo que dice mamá? Mi hermano es. ¿Maricón? La palabra. Dicha con veneno. Me cortó la respiración. Y Fernando colgó. Rompiendo el teléfono contra la pared. Amigos comunes mandaban mensajes ambiguos, oye. ¿Todo bien con Fer? Rumores raros. En el trabajo. Sus compañeros enviaban fotos de andamios con captions de cuidado con las caídas. ¿Y las tentaciones? Valencia. La ciudad tolerante en teoría. Mostraba sus colmillos, miradas en el supermercado. Susurros en la panadería del barrio. Yo tocaba fondo esa semana, insomnio que me dejaba ojeroso. Turnos en el bar donde derramaba copas por distracción. Una llamada de mi propio padre alertado por quién sabe qué chisme que me espetaba, te lo dije. Javier. Esa ciudad te pudrirá. Colgué. Temblando. Y salí a correr por el Turia al anochecer. El río reflejando las luces como lágrimas. Hasta que las piernas me fallaron y me dejé caer en la hierba. Sollozando hasta el agotamiento. Telit, esa era mi emoción. Un namnis que me envolvía como niebla. Donde el dolor era demasiado grande para sentirlo entero. Fernando. En su inmovilidad. Se volvía mi espejo, déjame. Javi. No mereces esto. Sus palabras eran cuchillos. Porque en el fondo. Culpaba a su debilidad. A su armario que ahora se abría de par en par. Exponiéndonos a juicios que no pedimos. Intentábamos hablar. Planear una huida, nos vamos a Barcelona.
donde nadie nos conoce. Pero cada plan se ahogaba en realidad, su pierna rota. Mi cuenta bancaria raquítica. La red familiar que nos ataba como cadenas. Eli llegó una noche de tormenta. Con relámpagos iluminando el balcón donde fumábamos en silencio. No puedo más. Fer. Confesé. La voz rota por el trueno. Me estoy muriendo aquí. Fingiendo que esto es amor cuando es una cárcel. Él lloró entonces. Un llanto gutural que sacudía su cuerpo escayolado. Y por primera vez. Admitió, te amo. Pero el precio. Es demasiado. No resolvimos nada, nos quedamos allí. Empapados por la lluvia que entraba a chorros. El silencio entre nosotros más ruidoso que la tormenta. Al día siguiente. Concha volvió. No con furia. Sino con ojos hinchados y una Biblia en la mano. Hijo. ¿Por qué no me lo dijiste? Sentada al borde de la cama. Ignorándome como si no existiera. Le habló de pecado y redención. De terapias que curaban en iglesias evangélicas de los suburbios. Fernando la escuchaba. Mudo. Y yo salí al pasillo. El corazón hecho trizas. Sabiendo que el verdadero accidente no había sido el andamio. Sino el día que nos enamoramos. El cao trao no fue un estallido de gritos o portazos. Fue un susurro en la penumbra de la habitación de hospital donde Fernando había vuelto para una revisión. Con Concha vigilando desde la puerta como un centinela. Yo había insistido en acompañarlo. Aferrándome a los restos de nuestra rutina. Pero el aire estaba cargado de electricidad estática. De palabras no dichas que flotaban como humo. Él estaba sentado en la cama. La escayola ya quitada pero la cojera marcada en su paso. Y cuando los médicos salieron. Me miró con esa intensidad que precedía las confesiones. Javi. Tengo que decirte algo. No lo dejé terminar. El peso de meses baños. En realidad de DNN me impulsó. Y las palabras brotaron como un río desbordado, ¿no? Fer. Escúchame tú. He callado demasiado tiempo. HY sin mi paz por tus dudas. Tus medias verdades. Te amo. Joder. Pero no puedo seguir siendo tu secreto sucio. El que se folla en la oscuridad mientras por el día soy el colega que justifica tu soltería. Mi voz era un torrente. Cruda y sin filtros. Las manos temblando a los lados del cuerpo. Concha jadeó desde la puerta. Pero no me importó, este era mi momento. El rechazo a la jaula que habíamos construido juntos. Fernando se irguió. El rostro contorsionado en una máscara de dolor y alivio. Javi. Espera. Pero seguí. Las lágrimas calientes surcándome las mejillas. El monitor pitando más rápido como eco de mi pulso. Recuerda esa noche borracha. La primera. Pensé que era el principio. Pero fue el fin. Me has roto. Fer. Pedazo a pedazo. Con cada mañana hablamos, que nunca llegó. No soy tu experimento, soy un hombre que merece ser visto. No escondido. Las palabras colgaban en el aire. Afiladas como vidrios rotos. Y por primera vez. Vi en sus ojos no confusión. Sino comprensión, el costo de su miedo. Reflejado en mi furia. Concha intervino entonces. La voz quebrada, basta. Esto es pecado. Javier. Mi hijo no es. Pero Fernando la cortó. Levantando la mano con una autoridad que no le conocía, mamá.
Basta de tus cruces y tus curas. Lo quiero. Ay. ¿Y si eso te rompe el corazón? Lo siento. Pero no cambiaré. El silencio que siguió fue sagrado. Un vacío donde el mundo se detenía. Ella sollozó, cubriéndose el rostro, y salió tambaleándose, dejando la puerta abierta al pasillo donde enfermeras fingían no oír. Nos quedamos solos. El aire espeso con el eco de mi confesión. Fernando se acercó cojeando. Y yo no me aparté, sus brazos me rodearon. Torpes pero firmes. Y lloramos juntos. Un llanto catártico que lavaba meses de pus. Tienes razón. Murmuró contra mi pelo. He sido un cobarde. Pero no más. ¿Te elijo? Javi. A la mierda todo. No fue grandioso. No hubo besos apasionados bajo la lluvia, fue real. Guy Gok. Dos hombres rotos cosiéndose con hilos frágiles. En una habitación que olía a antiséptico y esperanza tentativa. Salimos del hospital esa tarde. El sol de Valencia bañándonos en oro. Y por primera vez. Cogimos manos en público, no un gesto dramático. Sino natural. Como si siempre hubiéramos sido así. El barrio del Carmen nos recibió con su caos habitual, viejos jugando al dominó en la plaza. Grafitis proclamando amor sin barreras. Y aunque sentí ojos sobre nosotros, no me encogí. Fernando caminaba lento por su pierna. Pero su paso era firme. Y en su silencio oí la promesa, íbamos a intentarlo. A la vista de todos. El Uka o Trao fue un ajuste de cuentas lento. No un triunfo hollywoodense. Concha no volvió a visitarnos, en su lugar. Envió cartas llenas de salmos y súplicas. Viviendo en su IHN silencioso. Rezando por un hijo que ya no era el suyo ideal. La hermana cortó contacto. Casada con su vida hétero en el pueblo. Pero Fernando no la persiguió, que viva su verdad. Yo vivo la mía. Dijo una noche. Mientras cocinábamos paella en el piso. El aroma a azafrán llenando el aire como un bálsamo. Laura reapareció una vez. En un café del centro. Pidiendo cierre, sabía que no eras para mí. Fer. Pero duele. Joder. Él le dio las gracias por el tiempo prestado. Y ella se fue con una sonrisa amarga. Pagando el precio de ser el puente a su liberación. En el trabajo. Perdió amigos, los machos que bromeaban con cuidado. ¿Qué te conviertes? Pero ganó respeto de otros. Como su jefe que le dio un ascenso murmurando bien por ti. Chaval. Valencia. Con su pulso valenciano. Absorbía el escándalo, al principio chismes en las terrazas. Luego olvidó. Porque aquí. Entre falleros y paellas. Las vidas siguen. Yo empecé a curar en pequeños rituales, terapia en un centro LGTB del Rusafa. Donde un psicólogo catalán me ayudó a desentrañar el nudo de mi rechazo paterno. Salidas con Karim y su círculo queer. Bailes en saunas donde el cuerpo era celebración. No vergüenza. Fernando se unió una noche. Nervioso como un novato. Y ver su risa bajo las luces neón fue mi victoria personal, no ganar a la familia. Sino verlo libre. No fue fácil, hubo noches de dudas. Cuando él cojeaba y yo cargaba el peso de ¿y si se arrepiente? Pero en esas. Hablábamos. Crudos y honestos. Tejiendo una relación lógica. Sin dramas innecesarios. El sexo evolucionó, de urgencia a ternura.
Explorando cuerpos sin prisa. Sus tatuajes bajo mis dedos como mapas de un territorio conquistado. 6 meses después. El piso en el Carmen ya no era un campo de minas, lo habíamos reclamado. Pintando paredes de azul turquesa que evocaba el mar de Cullera. Colgando fotos nuestras una en la Malvarrosa. Riendo con helados derretidos, otra en el Oceanographic. Fingiendo ser pulpos entrelazados. Valencia nos había devuelto el favor. Un orgullo LGTB en el cauce del Turia donde marchamos cogidos de la mano. Banderas arcoíris ondeando como alas. Y aunque Concha no vino. Su ausencia era un vacío que llenábamos con nuestra presencia. Fernando caminaba sin coger ahora. De vuelta en la constructora con un proyecto propio, un centro comunitario queer en el barrio de Benimaclet. Planos que dibujaba conmigo en las noches de insomnio. Nuestras cabezas inclinadas sobre la mesa. Lápices rozando como caricias. Esto es por nosotros. ¿Javi? Decía. Y yo creía. Porque en sus ojos veía el hombre que emergía de las cenizas, no perfecto. Pero auténtico. Con cicatrices que contaban nuestra historia. Mi familia. En Madrid. Era un capítulo aparte. Mi hermano mayor mandó un mensaje seco: papá está enfermo. Si quieres venir. Bien. Fui solo. El ave traqueteando como mis nervios. Y en la casa familiar olores a guiso y a recuerdos amargos. Enfrenté a mi padre postrado en la cama. Tubos y monitores su eco. Hijo. Murmuró. La voz débil. Y por un segundo. Vi al hombre que me echó. No al monstruo. Lo siento. Javier. Por todo. No fue redención total, él murió semanas después. En una misa donde yo no lloré. Pero liberé un peso que no sabía llevar. Mi madre. En su duelo. Me abrazó: vive. Mi niño. Y lo hice. Volviendo a Valencia con el corazón más ligero. La chala no era lineal, había días grises. Como cuando un cliente en el bar me llamó maricón por servir lento. Y Fernando me recogió hecha polvo. Besándome las magulladuras del ego. O noches en que él soñaba con rechazos familiares. Despertando sudado. Y yo lo calmaba con historias de futuros: imagíname. Fer. Diseñando nuestro chalet en la costa. Con balcón al mar y nadie juzgando. Esos momentos nos fortalecían. Recordándonos que el amor verdadero es trabajo. No feritale. Ahora. Un año después de ese beso borracho. Caminamos por el paseo marítimo al atardecer. El Mediterráneo lamiendo la arena como un amante paciente. Valencia brilla a nuestra espalda, la ciudad de las ciencias como un faro de modernidad. Y en su luz. Somos solo dos hombres. No etiquetas. Fernando me para. Su mano en mi nuca. Y me besa sin prisa. El salitre en sus labios un sabor a libertad. Gracias por no rendirte. Susurra. Y yo sonrío. Porque la respuesta es obvia: somos un equipo. Coño. El deam queda en una pregunta que no formula. Pero que flota en el aire: ¿vale la pena el dolor por esta paz? ¿Para mí? Sí. En las calles empedradas del Carmen. Bajo un cielo estrellado que promete más tormentas pero también más amaneceres. Camino con él. Y sé que hemos sobrevivido no a pesar de nosotros, sino gracias a ser fieles. Valencia. Testigo indiferente. Sigue su ritmo. Y nosotros. Por fin.
El nuestro. ¿Y si el armario no es una tumba? Sino una puerta que, una vez abierta, ¿deja entrar la luz?